Tá craobh do chuid chun na gaeilge ag foimniú anseo ó oras in Chór. Tá tradiisiún anládar ó thaobh an gaeilge des a ceantar seo an craobh seo mar hampla bunaíoch é sna cuaigidí agus bhí sé ionteach gníomhach go an tam sin a roiig. Cuireamar isteach Comórtas Ghlór na nGael im lína mar le cúpla bhliain anuas tá mí tar éis ag dul ó náirt go náirt tá a lán gníomhachtaí siúil an seo. Tá clár bríomhar agus an gnáthach a gcuin le gníomhachtaí seachtainiúil. Tá lán daoine ag teacht an seo agus ag obair go Jonach. Tá ciste mór láirde againg agus tá daoine ag teacht an seo ag déanamh dreám ag déanamh gearadóireacht agus tá dreám eile ag chur strofeisiúil amach sa ceantar ceol cuireamar agus mar sin de. Agus tá club leabhar siúil an seo. Agus an éarscoil ag dul aráig. Bunim tainmh os na Modern Café agus buineann James taitnamh os freisin. Bhíonn sé ag súgur le na fáistí eile agus tá seans agam mo chuid gaeilge a Ferbert agus Chlócaigh. Bhíonn rangan an seo do fálamheoirí chun ihe ná formúil an seo gach mát Chrócaigh chomhrá. Tá ag freastal ar gach leibhéal agus den bíonn yoga os gaeilge, bíonn ringear an seanós a gcuin ar an déirdaon. Gach lún, gach maid an lún bíonn grúpa tistí agus leanaí an seo agus ó thaim go céile bíonn cardlan a gcuin an seo na gasúr. Is sim anláidir an seo sa ceantar in nGaeilge ag go háirithe le na daoine óga. So tá an deis an seo, duna daoine sin chun an gaeilge a leabhart agus a fém. Le cúnamh dé ceróí an Comórtas seo aitheantas a bhaint amach, dunobar atá idir lábha a gcuin, tugann sé muinín dúinn chun leanantar roiig leis an obair sin agus le céad céimeanna eile ag ghlacha.